Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Ahzad Yaur Rahman dari kelas 4 Istanbul. Hari ini saya akan melaksanakan sidang tahfiz juz 30. Mohon doa dan restunya dari orang tua dan guru-guru agar diberikan kelancaran dalam sidang tahfiz hari ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amma yatasaalun 'anin naba'il 'azim alladzi hum fihi mukhtalifun. Kalla saya'lamun. Tsumma kalla saya'lamun. Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada wa khalaqnakum azwaja wa ja'alna nawmakum subata wa ja'alna al-laila libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha wa banayna fawqakum sab'an shidada wa ja'alna sirajan wahaja wa anzalna minal mu'sirati ma'an thajjaja linukhrija bihi habban wa nabata wa jannatin alfafa. Inna yawmal fasli kana miqata yawma yunfakhu fis suri fatatuna afwaja wa futihatis samaa'u fakanat abwaba wa suyiratil jibalu fakanat saraba. Inna jahannama kanat mirsada lit-taghina ma'aba labithina fiha ahqaba la yadhukuna fiha bardan wala syaraba illa hamiman wa ghassaqa jazaa'u wifaqa. Innahum kanu la yarjuna hisaba wa kazzabu bi ayatina kizzaba wa kulla syai'in ahsaynahu kitaba fadhuku falan nazidakum illa adaba. Inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wa la kizzaba jazaa'an min rabbika 'ata'an hisaba. Rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma ar-rahmani la yamlikuna minhu khitaba. Yawma yaqumur ruhu wal malaikatu saffan la yatakallamun wal malaikatu saffan la yatakallamuna illa man adina lahu ar-rahmanu wa qala sawaba. Zalikal yaumul haqq faman syaa'a attakhadha ila rabbihi ma'aba. Inna anzarnakum 'adzaban qariban yawma yanzurul mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. Bismillahirrahmanirrahim. Wan nazi'ati gharqa wan nashitati nashta
والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أإذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى وأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج دهاها والأرض بعد ذلك دهاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يرى فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها بسم الله الرحمن الرحيم عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى كلا إنها تذكرة فمن شاء ذكره في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة بأيدي سفرة كرام بررة قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلقه من نطفة خلقه فقدره ثم السبيل يسره ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما يقض ما أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا
وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة أولئك هم الكفرة الفجرة بسم الله الرحمن الرحيم إذا الشمس كورت وإذا النجوم كدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت وإذا الصحف نشرت وإلى السماء كشطت وإذا الجحيم سعرت وإذا الجنة أزلفت علمت نفس ما أحضرت فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس والصبح إذا تنفس إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين وما صاحبكم بمجنون ولقد رآه بالأفق المبين ولقد رآه بالأفق المبين وما هو على الغيب بضنين وما هو بقول شيطان رجيم فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها بغائبين وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم يوم يقوم الناس لرب العالمين كلا إن كتاب الفجار لفي سجين
وما أدراك ما سجين كتاب مرقوم ويل يومئذ للمكذبين الذين يكذبون بيوم الدين وما يكذب به إلا كل معتد أثيم إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين كلا بل ران على قلوبهم ما كانوا يكسبون كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون ثم إنهم لصالو الجحيم ثم يقال هذا الذي كنتم به تكذبون كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين وما أدراك ما عليون كتاب مرقوم يشهده المقربون إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون ومزاجه من تسنيم عينا يشرب بها المقربون إن الذين أجرموا كانوا من الذين آمنوا يضحكون وإذا مروا بهم يتغامزون وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون وما أرسلوا عليهم حافظين فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات البروج واليوم الموعود وشاهد ومشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد فعال لما يريد هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا فمهل الكافرين أمهلهم رويدا بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي هجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد
التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي بسم الله الرحمن الرحيم لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أخلقت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى وأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أو أمر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنصفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة
فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البرية إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك لمن خشي ربه بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير بسم الله الرحمن الرحيم القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش وأما من ثقلت موازينه فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بسم الله الرحمن الرحيم
wailul likulli humazatil lumazah alladzi jama'a malan wa 'addadah yahsabu anna malahu akhladah kalla la yunbadanna fil hutamah wa ma adraka mal hutamah narullahil muqadah allati tattali'u 'alal afidah inna 'alaihim muqsadah fi 'amadin mumaddadah. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam naj'al kaidahum fi tadlil wa arsala 'alaihim tayran ababil tarmihim bi jaratin min sijil faj'alahum ka'asfin ma'kul. Bismillahirrahmanirrahim. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabb hadzal bait alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu bid-din fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu 'ala ta'amil miskin fawailul lil musallin alladzina hum an salatihim sahun alladzina hum yura'un wa yamna'unal ma'un. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wa la antum 'abiduna ma a'bud wa la ana 'abidum ma 'abadtum wa la antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Bismillahirrahmanirrahim. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dzata lahab wa imratuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffatsati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syukranillah, amma ba'du. Yang saya hormati segenap Dewan Juri Penyidang, wali santri dari Muhammad Ahza Diaur Rahman, rekan kami tim multimedia. Yang pertama ingin saya sampaikan yakni selamat kepada Ananda Muhammad Ahza Diaur Rahman. Alhamdulillah pada hari ini telah menyelesaikan hafalan juz 30-nya ya. Yang pertama saya sampaikan luar biasa ya, luar biasa bacaannya, begitu bagus, begitu jelas ya, seperti itu. Bahkan temponya dari awal hingga akhir itu juga begitu stabil ya. Sedikit ya saya ingin menyampaikan koreksian dari segi makhorijul huruf ya. Tadi sudah saya sampaikan ya, dari yang dibaca Ahza dari juz An-Naba, surah An-Naba sampai surah An-Nas
itu luar biasa bagus ya. Hanya saja memang ada beberapa dari makhraj yang harus diperhatikan. Yang pertama ya ini mengenai huruf tenggorokan, huruf halq ya. Ini ada huruf ha sama huruf ha ya. Ini ada beberapa kalimat yang dia berdampingan ya, seperti di surah An-Nazi'at ya, duhaha. Nah ini ahza benar-benar harus bisa membedakan antara ha ya yang makhrajnya itu di tengah tenggorokan dengan ha yang makhrajnya itu ada di pangkal tenggorokan. Nah, itu harus dibedakan. Tadi sedikit sama ya, jadi duhaha, duhaha. Nah tidak dibedakan, harusnya duhaha. Nah itu beda antara tengah dengan tenggorokan, seperti itu. Terus pada lafaz Allah, nah ini kebanyakan memang ketika anak-anak membaca lafaz Allah ini hanya kurang jelas jadinya, seperti itu. Itu harus diperhatikan lagi ya. Jadi ketarik jadi Allahu, Allahu, nah itu nggak jelas. Harusnya Allahu, hu itu makhrajnya ada di pangkal, dijelaskan dia. Jangan Allahu, itu apa? Bukannya hamzah ya. Jadi Allahu, hu seperti itu. Pokoknya harus diperhatikan setelah lafaz Allah itu banyak sekali anak-anak biasanya. Terus makhraj huruf kho ya. Nah ini sama tenggorokan lagi ya. Kho. Nah kho-nya ini kurang ditekan ya. Kho. Ya tadi ada beberapa yang dapat, artinya ahza ketika pelafalan huruf kho kurang istiqomah ya. Jadi ada yang dapat, ada yang tidak, seperti itu. Jadi apalagi ketika kho-nya ini sukun ya, seperti yakhfa ya. Nah itu harus dialirkan secara nafas dan suaranya. Yakhfa seperti itu. Terus juga huruf ain. Nah huruf ain juga sama. Jangan sampai huruf ain ini berdekatan dengan huruf hamzah, walaupun dia sama ya huruf tenggorokan, tapi ain itu ada di tengah, ha itu atau hamzah itu ada di dasar, dan harus dijelaskan jangan a ya. Jadi a ditekan, seperti itu. Terus huruf jim. Nah huruf jim ini tadi beberapa saya dengarkan masih ada ja-ja-nya ya. Jadi masih ada hamusnya yang keluar, harusnya tidak boleh ya. Harusnya ja ya, ja harus jahar dia. Jahar dan syiddah harus kuat, seperti itu. Terus yang terakhir ini di huruf ghain, zal, kaf. Nah ini ketika sukun tolong jangan dipantulkan, seperti itu. Ini ada di surah Abasa, fatanfa'ahu dzik. Ya dia punya sifat itu syiddah, ditahan dulu, dzik, alirkan hamusnya, dzik. Nah seperti itu. Jadi jangan sampai dzik kelewat ya azza ya, seperti itu. Terus juga pada huruf ghain. Nah ghain juga ada nih. Nih amma manistaghna tal. Nah dia rakhwah, dialirkan tal. Jangan sampai tagna. Ada pantulan situ, jangan sampai. Terus di terakhir huruf dzal. Nah idhab dialirkan dia, idhab, seperti itu. Nah itu ketiga huruf itu ketika dia sukun jangan sampai mantul, seperti itu. Terakhir nih di huruf ta ya, ta. Nah idza jaa nasrullahi wal fat. Jadi ta ini punya sifat syiddah, tahan. Fat ketika dia
sukun, lalu alirkan hamznya, alirkan suaranya, nafasnya. Wal fat, wal fat. Jadi jangan sampai wal faj, wal faj. Nah tadi ahza agak seperti huruf C bacanya, wal faj, harusnya wal fat. Jadi ditahan syiddahnya, lalu dialirkan hamznya, seperti itu. Baik, itu saja mungkin dari segi makhorijul huruf. Sekali lagi saya sampaikan selamat kepada ahza secara keseluruhan dari awal hingga akhir, begitu luar biasa menurut saya. Di pembukaan sidang di tahun 2025-2026 ini ahza membukanya dengan begitu luar biasa. Emang hanya saja ada sedikit saja dari makhraj yang memang harus diperbaiki. Sebenarnya udah bagus, hanya tinggal diperbaiki saja. Baik, itu saja yang bisa saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah, salatan wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Yang saya hormati tim Dewan Juri Penyidang, Ustadz Irfan Mahendra, Ustazah Marlina, yang saya hormati orang tua dan keluarga dari Ananda Muhammad Ahza Diakur Rahman, dan yang saya hormati rekan kami tim multimedia, dan yang sama-sama kita banggakan Ananda Muhammad Ahza Diakur Rahman, yang pada hari ini alhamdulillah telah menyelesaikan sidang tahfiz juz ke-30. Dan Masya Allah, pada hari ini Ananda sangat bagus ya. Temponya juga bagus, tidak terburu-buru, sangat bagus. Dan istiqomah dari awal, dari surat An-Naba sampai dengan surat An-Nas, saya lihat Ananda ini sangat istiqomah, tidak terburu-buru, Masya Allah ya. Tapi hanya saja ada beberapa yang tersendat-sendat, mungkin karena nervous, grogi ya, dan juga ada yang lupa ya. Misalnya di surat Al-Ghasyiyah, wa ilal jibali kaifa nusibat. Musibatnya itu tersendat, seperti nafasnya kayak grogi gitu ya, jadi kayak tersendat ya. Kemudian juga ada juga di surat Al-Bayyinah, itu Ananda salah baca ya di awal ya, sehingga tadi Dewan Juri mengingatkan ya. Terus juga kemudian ada di At-Takwir, itu juga hanya terbatas sendat, mungkin kayak itu karena grogi ya. Tapi selebihnya Masya Allah luar biasa. Saya juga ya Allah, ini temponya bagus, lancarannya bagus ya, tidak ada yang salah huruf. Misalnya di surat At-Takwir, walaqad ra'ahu bil ufuqil mubin, juga sepertinya tersendat-sendat ya, terbata di ayat ke-23. Di surat Al-Infitar juga di ayat ke-8, fi ayyin suratin, juga agak terbata-bata ya, mungkin karena grogi ya. Oke, selebihnya Masya Allah saya ucapkan selamat ya kepada Ananda Muhammad Ahza Diakur Rahman. Dengan bangga kami ucapkan selamat. Mudah-mudahan ini adalah awal ya, bukan akhir. Mudah-mudahan Ananda semakin semangat menghafal juz-juz selanjutnya. Kami doakan semoga Ananda menjadi hafiz Quran, ahlul Quran, hamilul Quran. Amin ya rabbal alamin. Demikian dari saya, kurangnya saya mohon maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang sama-sama kita hormati Dewan Guru Penyidang, Ustadz Irfan Mahendra SPD dan Ustazah Titi Herawati, dan yang saya hormati orang tua dan kakak dari santri Muhammad Ahza Diakur Rahman, dan yang saya hormati tim multimedia. Semoga kita semua mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada pagi hari ini kita semua sama-sama menyaksikan Ananda Ahza telah menyelesaikan tahfiz juz 30 dengan sangat baik dan lancar. Alhamdulillah. Di sini saya akan mengomentari sedikit penilaian tentang ilmu tajwid dengan kriteria penilaian gunnah dan bila gunnah, mad dan qasar, qalqalah, yang terakhir waqaf dan ibtida.
Alhamdulillah secara keseluruhan di juz 30 Ananda Azza sudah sangat baik. Baik dari gunahnya semuanya udah cukup baik. Hanya ada beberapa koreksi di surat An-Nazi'at di Ifa Akrob yang bacanya Aantum harusnya ditahan 2 harokat ya Azza. Tadi terlalu cepat Aantum. Nanti diperhatikan lagi. Terus di surat An-Nazi'at lagi ayat 45 ini mengenai wakaf di tengah-tengah ya Azza, yang bacanya innama anta mungdiru. Azza berhenti. Ketika berhenti di tengah belum selesai harusnya mengulang dari awal ya. Innama anta mungdiru may yakhshaha. Seperti itu. Untuk ada lagi di surat Abasa mat arid li sukun. Mat arid sukun ada di surat Abasa, contohnya di surat Abasa ayat 37. Likulli imri'im minhum yauma idin sya'nun yuni. Panjangnya 4 harokat ya. Nanti untuk mat arid li sukun tolong disempurnakan lagi ya Azza, ada juga di At-Takwir ayat 28 mat arid li sukun lagi. Dan selanjutnya di surat Al-Mutaffifin nun gunanya ditahan lagi ya, wa inna alaikum. Tadi terlalu cepat, wa inna alaikum. Dan Ifa Syafawi di surat Al-Mutaffifin ayat 10. Hadzal ladzi kuntum bi. Ya ditahan 2 harokat. Tadi kuntum bihi ya Azza. Terus ketika wakoh di tengah ayat di surat Al-Fajr harus disempurnakan. Contohnya yauma idzi yatadzakkarul insan mat arid ya. Tadi kecepatan. Yauma idzi yatadzakkarul insan seperti itu. Untuk selanjutnya di surat Al-Asr rotafim. Tadi belum tebal ya rohnya. Harusnya wal asr. Tadi Azza wal asr ya. Nanti ditebelin lagi rotafimnya. Dan mat iwatnya istiqomahin disamakan dengan yang lainnya, panjangnya 2 harokat. Untuk selebihnya alhamdulillah semuanya udah bagus. Semoga apa yang Ibu sampaikan bisa menjadi pembelajaran. Semoga di sidang selanjutnya bisa menjadi lebih baik. Semoga Muhammad Ahza Diaur Rahman bisa mutkin 30 juz dan bisa hafal Al-Quran dan bisa lebih baik lagi ke depannya. Amin. Sekian dari saya, apabila ada kata-kata yang kurang berkenan mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.